No yog ntawm Hlob Vam Choj nkawd lub tsev na, lub tsev, lub no yog lub tsev Hlob Vam Choj nkawd nyob, ces no yog wb tsa wb lub tsheb thiab Hlob Vam Choj lub tsheb ntes ntawd. Hlob Vam Choj thiab Hlob Vam Choj nkawd nyob lub tsev no ces wb, nag hmo wb los Detroit los ces wb tsa los tsa tsheb li 8 xuab moos li ib phab tawm lab kev los. Wb los txog no yog thaum 3 moos tav su ces wb los xyuas nkawd ob tug tij thiab tij laug nyob no, nrog nkawd pw ib hmos no. Kab tias ib chim noj su tas tav su ces wb yuav mus no mus rau tom Wausau mus xyuas ib tug phauj, yog phauj Yim niam peb ib tug phauj los laus thiab, tso wb mam li mus rau sab Minnesota. No rau Wausau yog li 180 lab kev, li 200 tawm lab kev, li 2 xuab moos. Ces wb mus xyuas kab tias mus nres li ib nyuag pliag 30 nas this xwb ces wb yuav pais rau Minnesota. Ces ntawd rau Minnesota yog li ntawm yuav luag 400 lab kev mus li 3 xuab moos tawm. Ces hmo no wb yuav pw tom kwv Vam Ntxoov Tsheej thiab Ntxawm nkawd, ces mus nyob li ib hnub tod ces wb yuav mam li mus. Lub tsev no los kuj yog Hlob Vam Choj nkawd ib lub thiab, lub no lub sab nram hav zog no. Ces tsheb no yog nkawd cov, nkawd mas tsheb ntau, tsev los ob peb lub nyob rau hauv no. Ces nyob teb chaws no nyob hauv lub nroog Two Rivers, Wisconsin no mas lub nroog me me, nroog qub thiab ces uas cov neeg laus nyob coob xwb ces vaj tse tsuag no tab sis koj tsis muaj ib tug neeg, tsis muaj ib tug me nyuam yaus, tsis muaj ib tug neeg tshwm qhov twg li. Ntsiag to xwb, nyob kiag ntawm lub ntug dej uas lub pas dej Michigan Lake na. Nyob ntsiag to xwb, tsis muaj ib tug neeg, cuag li zos dab xwb tab sis mas cov tsev no puav leej muaj neeg nyob, tsis pom ib tug neeg li os. Nyob teb chaws Amelikas no ces yeej zoo no thiab, txawm tsheb los khiav lub puav xwb vim yog ib lub nroog me me ces neeg nyob tsawg tsawg. Ces tej kev no ces qhuav qhawv xwb, tsheb nres lub puav, neeg nyob no ces yeej tsis muaj ib tug, tas no tsis pom ib tug tshwm sab nraud li, tsuas yog Hmoob Pab Nooj no tawm nraum zoov no es thiaj li los thaij duab no xwb ho tsis pom ib tug neeg nyob qhov twg li lawm. Tsaus nti kuj nyob plawv kev, tsis muaj tsheb los ne. Ntshiab si xwb tsis muaj ib tug neeg li. Ces rov qab mus rau ntawm Hlob Vam Choj nkawd lub tsev hav suab no.